Con esa aliete todo rodado de alfiocruna para que crezca y me lo Og svo hvað mér að hérna koma svona með okkar sín og upplifun á næringarástand í langvinnum veikindum. Og heimahlýning er þess að skilgreind sem sér hafði hjúknar þjónusta fyrir einstaklinga með langvinna og lífsógnandi sjúkdóma. Þegar að við hérna, flestir okkar sjúklingar eða skjólstæðingar eru með krabbamein, en við erum líka með einstaklinga sem eru með hérna, langvinna lungna eða hjartasjúkdóma og ýmislegt fleira. Og þegar við fáum einstaklingi í okkar þjónustu þá förum við náttúrulega bara svona almennt yfir heilsufarið og meðal annars tökum stöðuna þess að skoðum svona næringar ástandið. Og það eru ýmsar ástæður auðvitað fyrir því að einstaklingar eru ekki að hérna, finna fyrir lystarleysi eða eru ekki að nærast vel. Og bara svona til að nefna eitthvað þá er það auðvitað bara oft sjúkdómurinn sjálfur. Eins og í þeim tilfellum þegar einstaklingar eru með krabbamein þá seyta þau efnum sem hafa áhrif. Og krabbameinslyfin meðferð hefur líka mjög mikil áhrif bæði á ógleði og matalist. Og sjúkdómar eins og sykursýki kom oft frekar seint á lífsleiðinni og þá eru fólk hrætt við, veit ekki alveg hvað það má borða og verður í svona vandræðum með þetta. Og svo eru líkamleg vanlíðan eins og verkir og ógleði hafa þetta bara mjög mikil áhrif á það hvað fólk langar að borða og treysti sér í. Og þessi einkenni eins og þreyta og skert sjálfsbjarga geta kemur kannski helst fram þannig að fólk bara fer að grípa svona það þægilegasta. Þannig að næringin verður oft svolítið einhæf. Fer að grípa svona kannski borða mest brauð og mjólkur mat. Bæði að þau treysta sér ekki til að útbúa matinn og eins kannski treysta sér illa í að bara til að fara í búð. Fólk er kannski að halda í við sig með hérna að drekka af því að vill fara sem sjaldnast á klósettið þurfa sem sjaldnast á klósettið. Þannig að það er svona ýmsir þættir sem hafa þann áhrif og hreyfingaleysi veldur svona almennt bara minni list. Og svo eru svona sálræn einkenni meira eins og kvíð og þunglindi. En kvíð og þunglindi eru mjög býsna algeng einkenni þegar einstaklingar greinast með langvinn veikindi. Og það er auðvitað bara mjög eðlilegt þegar fólk er að greinast með langvinn veikindi að finni fyrir einkenni um þunglindi og kvíða. En þessi einkenni geta orðið of mikil og orðið vandamál einu og sér. Þau hafa mikil áhrif á næringu og matalist. Einstaklingar sem hérna, greinast með langvinnan sjúkdóm, það er auðvitað vist áfall. Og eins eru bara þegar maður greinist með alvarlegan sjúkdóm, þá fara mjög margir í það að svona svolítið endur skoða líf sitt. Og þá eru margir að ganga í gegnum það að svona endur upplifa gömul áfall sem veldur auknum svona aukinni svona streytu. Og streytu og álögu til streyta svona kannski svolítið svipuð og kvíði eða kvíðatengt, en það eru meira hugsa um svona streytuna af því að vera allt í einu komið með sjúkdóm, það er margt sem breytist. Það er mjög margt sem þarf að muna, halda utanum, aðstæður breytast, maður getur ekki lengur gert hlutina eins og maður gerði áður. Þannig að þetta veldur svona auknu álagi og allir þessi þættir, þessi líkamlegu og andlegu, það er mjög mikilvægt að vinna með þá alla og þeir hérna, hafa áhrif hver á annan. Kvíð og þunglindi, auka lystarleysi og ógleði. Og öfugt, þannig að fólk lendir í vítahring sem er mjög erfitt að rjúfa oft. Og hvað gerum við? Við reynum auðvitað að laga þessi einkenni, fyrir bara almennt í það hvað svona er að og reynum að ráðast að rót vandans. Og það gerum við náttúrulega bæði bara einar og sjálfar eða þess að apparatið heimahlýning auðvitað bara í heimahúsum. En svo erum við til góður í samvinnu við aðra fagaðila sem við leitum til. Og við reynum að kenna fólki ýmis bjargráð og erum með ráðleggingar sem á að
auka næringar og vökva inntækt. Og við svona erum að reyna að hvetja og styðja fólki að finna sína styrkleika og hjálpa því svona í sjálfshjálp. Og ég bara ákvað að koma svona með eina glæru með svona kannski helstu eða svona algengum ráðleggingum eða bjargráðum sem við erum með. En þegar það um að ræða fólk sé slæmt af ógleði þá er auðvitað að nota líf, svona velgjuvarna líf. Og það getur skipt miklu máli hvernig þau eru notuð. Og ef að eitt líf er prófað sem nýtist kannski ekki alveg nóg vel þá er mikilvægt að bæta bara öðru við, vera ekki að hérna, taka þetta fyrsta út að það virka ekki nógu vel og prófa alveg nýtt heldur hérna, prófa fleiri en eitt. Og það er misjátt þetta hvernig á að taka þessi líf, sum á að taka sérstaklega ákveðin löngum tíma fyrir mata meðan önnur eru bara tekin svona langvirkandi. Og svo stundum geta stera líf hjálpað, það geta bæði aukið matalistina og hamlað ógleði, en það getur auðvitað verið eitthvað sem svona mælir á móti því að gefa stera. Og svo erum við með ráðleggingar eins og að einstaklingar borði oftar, það er mjög fáir sem ná því að borða eitthvað sérstaklega stóra máltíð ef þeim er frekar óglatt eða listin er lítil og það kemur betur út að borða oftar og hafa mikið af svona millimáltíðum. Og þá mælum við með næringar viðbótum en við erum samt ekki að meina að það komi í staðinn fyrir bara venjulegan mat. Heldur bara þegar fólk ákannski orðið erfitt með að finnst það alltaf vera að fá sér eitthvað að borða, alltaf að útbúa eitthvað. Þá hugnast því oft betur svona inn á milli að geta gripið bara einhvern næringardrykk svona til að leta á. Og með því að hafa eitthvað svona til að narta í eins og hnetur og harðfisk og þurrkað ávexti þá bæði eykst hitaeiningafjöldin yfir daginn sem maður nær og þetta eykur líka þorstan þannig að fólk verður duglegra að drekka. Já, vökva inntöktin er yfirleitt og vantar líka yfirleitt eitthvað upp á hana. Og við hvetjum fólk til að hérna, að borða svona orkuríka næringu eins og vera ekkert að spara rjóma og smjör og svo leiðis. Og valfæði, það eru margir sem hérna, geta bara sérstaklega að hugsa sér eitthvað ákveðið og svona að svo miklu leiti sem er hægt að koma því við þá hvetjum við það til þess sem er í hérna geta kannski sent aðstandanda út í búð að kaupa uppáhaldsísinn eða eitthvað svona sem það langar í. Þá erum bara hvetja til þess að vera ekki að bíða fram að næstu máltíð, heldur bara þegar mann langar að fara og fá sér. Og fyrir marga er mjög mikilvægt að hérna, forðast matalykt. Að vera ekki sjálfur í að elda og vera jafnvel bara ekkert inn í eldhúsi. Það eru margir sem hafa litla matalykt sem segja sko að þeir eru í matalyktinni og umhverfinu í svolítið tíma. Að þá þegar þeir setjast svo niður og ætla að fara að borða, að þá er bara listin alveg búin. Þannig að betra bara að koma sérstaklega að borðinu þegar maturinn er til ef það er hægt og setjast bara niður að borða. En svo er það það að við getum auðvitað að vera með alls konar svona bjargráð og ráleggingar. Það sem er svona svolítið athyglisvert að skoða er að svo er sumum sem gengur mjög vel að fara eftir ráðleggingunum á meðan öðrum gengur ekki eins vel. Og áhugavert að skoða þetta af hverju lífsgæði fólks getur verið svona misjæmt. Við getum haft tvo einstaklinga með ákveðin sjúkdóm. Og bara sama sjúkdóm og maður sér ekki annað en aðstæðarnar séu bara mjög svipaðar. En samt gengur öðrum mjög vel að svona ná tökum á sínu lífi. Á meðan hinn finnur einhvern veginn aldrei jafnvægi, er alltaf fastur í, sem sagt, finnur miklu meira fyrir öllum aukaverkunum og miklu meira svona sem kemur upp. Og við reynum auðvitað að vera með ráðleggingar sníðað í
það sérstaklega af þessum einstaklingum eins og þeir eru staddir. En ég tel að við getum alveg gert svolítið betur í að vinna gegn svona sálrænum einkennum. Og það mjög mikilvægur þáttur að efla fólk bara í að hafa trú á sjálfum sér og upplifa að þau hafi einhverja stjórn, að þau geti haft einhver svona bjargráð til að grípa í svo að það sé eitthvað svona sem maður geti sjálfur gert. Langvinni sjúkdómar eru náttúrulega verða miklu algengari og fólk lifir lengur með það. Þannig að það mjög mikilvægt að hjálpa fólki að ná góðum tökum á þessu. Og andleg vanlíðan og svona sálræn einkenni eru býsna algeng í þessum langvinnum sjúkdómum. Og ég held að ef það væri svona auðveldara kannski með aðeins meiri, eða væri meira teymisvinnu, þá getum við náð kannski aðeins betri tökum á þessu. Þegar við getum auðvitað alltaf vísað á aðila en það er ekki það sama, þá er ekki þetta þessi samskipti okkar á milli. Þannig að þá vantar kannski upp á að við vitum nú vel hvað hinn aðilinn er að gera. Hún getur þá kannski ekki fyllt í eins eftir. Þannig að ég tel að ef við hefðum aðeins meiri teymisvinnu þá getum við hjálpað fólki betur svona til sjálfshjálpar. En þá er þetta stutta innlegg bara komið, þannig að ef það eru einhverjar svona hugmyndir í varðandi þetta eða spurningar, en annars kannski verður bara almenn umræða. Já, þannig að kella fyrir Dóra, og það er að fá svona smá yfirsynjandi frumleikar sem hundi.